Hello guys, good morning. Happy Monday. Nandito na naman po kami ni Papi guys. Mag-ehersisyo na naman po kami ngayong umaga. So, ayan, ang bigat ni Papi guys kasi yung ulam niya kahapon is lechong baboy. So, good morning everyone. Samahan niyo po kami mag-ehersisyo ngayon ni Papi guys. Kapinanggo na niya akong anak. Oy! Pinanggo ko ng mama. Asus ay. Asus. Ayan, samahan niyo po kami mag-ehersisyo, magsasayaw ngayong umaga mga palangga. Happy Monday! Good morning sa lahat. Ito na naman ako. Kami ni Papi. As usual, ang aming daily routine araw-araw. So, early in the morning, mag-ehersisyo po kami mga palangga. Samahan niyo po kami guys. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Oh, cha-cha. Bimbera cha-cha. Shingere cha-cha. Shingara pa-chungara. Chungara ka-chungara ka-chung-chung-chung. Chung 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 ching ching chung chung ayo Moit na ang bata magsige na lang agad. Chumbrokachang, kororachachang, kororachachang, anggachang-gachang-gachang, chang-gachang-gachang, chang-chang, chang-gachang-gachang, chang-brakachang, pang-brakachang, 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 pang-brakachang-kachang, pang-brakachang, pang-brakachang-kachang. Ang jadi purat siyang asas kaparaygos baby kaparaygon sa anak asos asos nga paraygon gusto mama asos paraygon naman yan bata mo paraygon anak kape paraygon nga po kape anak pambrakatang kata Berakotong-kotong. Pembarapapang-papang. Berakotong. Cangrakacang. Cangrakacang. Pembarakotong-kotong. Pembarakotong-kotong. Asas. Cangrakacang-kacang. Cangrakacang. Cangrakacang-kacang. Cangrakacang. Cangrakacang, cangrakacang, pangrakacang, pangrakacang, kacang, kacang, brakacang, cangrakacang, kacang. Ang paping pinangga ni Mama Lisa, pinanggang bata ni Mama Lisa, pinanggang bata ni Mama Lisa. Ning Mama Lisa. Isingot si Mama. No. Karabig singot nako guys. Early in the morning I am sweating. So ayan, thank you for watching guys. Bye-bye. Love you all.